Ehk siis suures pildis on olemas ettevõtjad, teenusepakkujad ja on olemas kliendid ja nende vaatenurgad on erinevamad, kui te arvate. Avaldatud patent annab kogu info konkurentidele kätte. Ja me küll arvame, et see patendisüsteem töötab niimoodi, et see, kes esimesena patendi registreerib, et siis tal on prioriteet, siis see ei ole päris täpselt tõsi sellepärast, et see on võibolla prioriteet Euroopa Liidus. Aga riikides, kus on oma keel ja oma kultuur ja oma patendisüsteem, nad lihtsalt teevad selle oma patendi ära ja siis mine vaidle, et kelle patent oli esimene või mis kui palju see patent teisest erineb. AGMA, as I said, is an association representing agents and managers, so-called intermediary people who look for new business opportunities, but also represent people to each other and find new concepts of making business. Jälle teile üks õpetussõna, et kui te tunnete ära, et teile tahetakse kott pähe tõmmata, siis ärge lööge põnnama, ärge kirjutage alla asjadele kohe. Vaid läbirääkimised võivadki kesta aasta kaks näiteks, aga tulemus on seest hea, eks, et olge julged, nii-öelda, kuidas ütleme suur korporatsioonidega suhtlete maailmas. But when you're in creative businesses, when you deal with art, don't do it in big groups. The decisions should be made alone and someone should take the consequences. Because if you start shopping around for artistic advice, you will get 700 opinions. You can use the Scandinavian design kind of as an inspiration, but I would pretty much like to know who are the leading Baltic design companies. I would love to talk with them because I think that could be a really interesting licensing case as well. Aitäh teile ja mis siin muud? Loomist ja loovist. Loovat loomist.